Tiprasani thinang boro, saboni yago phan, sabono sansinai Tiprasani manthairok. Belai kheno uanama singsa tabuk o jorao. Chwng jotono nugwi tongo, chini bwskango tini Rajyopal eba khe ba Governor bai Tripura ni malainani bagwi thangmani, malainani rwchakliya wngwi tongo. Belai kheno harogo achukjak chini bubagra. Logio tongo kwbangma MDC, EM, MLA, Tripura Mothani kwbangma leaders rokno. TTADC ni samung bwtang tanglai tini o kwbangma no rang puisa rok rohorjakya bagwi kwbangma department no samung khlaijakya wngwi project rohorma rok jotono kwchajak. Omo hai ni bagwi Tripura ni Governor ni tini o memorandum rwnani bagwi bubagra tai Tipra Mothani joto warriors leader tangphang rok phailaijak. Nugwi tongkha mokol bwskango no ha-o achuklaijak. Belai kheno khairokma singsa hinwi mano chini Tiprasa rokni thinang bwswk jagao thang sogwi tongwi o. Nijini ha-o no chwng tini kobon kosok uanama singsa thansa kwrwini bagwi eba khe ba chini bororok kisasa wngwi thangmani bagwi. Aboni bagwino thansa belai kheno nango. O thansa wngma bai simi bo wngliya. Chini manthaino soi soi manani tei samungo kubui kubui samungo thepajaknani hwnkhe separate state bo haino nango. Greater Tipraland nango. Tipraland nango. Inner line permit nango. Phiya ba kaisa mungsa phano maya kwchajak borok bo jani. Constitution solution hwnwi chirik phiyokha, manphinai, manphinai interlocutor abo bahaino kwchajak, chwng nugwino tongo kok rwk rwui bubagrani kok nangjakya wngwi kwlai tongjakmani tei kami amchaini lukurok bahaino belai kheno kha baijak tamo wngnai chini thinang hwnwi uanalaijak. Aboni bagwino Tipra Mothani joto leader rok kaisa kwrak decision ha dophani bagwi constitution solution bisingtwi bahai khe khlai man abo uansuknani belai kheno nango. Bapi. Bwskango nirbachon tai 2024 o Lok Sabha election phai tongo. O jorao kaham khe kwrak khe decision naiya khe Tiprasani thinang belai kheno uanama singsa eba khe ba belai kheno uklogo khlai thangnai. Aboni bagwino Tripura hasteni je thwngrwng thwng tongnairok borok belai kheno khorok kwchang khlaiwi o thwngrwngno bahai khe thwngnai choba kotor, bahai khe Tiprasarokni thinang chwngsasa wngwi man, abono uansuknani belai kheno nango. Abono naisinglaijak, naharlaijak, tamo decision nano bwskangni Donpur uponirbachon. Oro kaham khe decision nakha hwnkhe no thwngrwng thwnglai thini haste haphangno bekaideo bahai khe khiklai man, obo wngkha thwngrwng thwnglainairokni kaisa sujuk eba jora. Hey, dhakash na. ঠিক আছে, ঠিক আছে। ওই জায়গাটা একটু বড় করো। স্যার, মূলত আজকে আসার কারণটা কি, কি বিষয় নিয়ে এখানে আসা? One question है कि आज हमने गवर्नर को चिट्ठी दिया है, एडीसी में हमें फंड्स नहीं दिया जा रहा है, एडीसी में लोग सफ़र कर रहे हैं, उनको बहुत कष्ट हो रहा है, पानी का प्रॉब्लम है, मेडिसिन का प्रॉब्लम है, एजुकेशन का प्रॉब्लम है, नौकरी हम नहीं दे पा रहे हैं। गवर्नर एडीसी का कस्टोडियन है और हमने गवर्नर को आज दूसरी चिट्ठी देकर देखा, क्योंकि पहले भी हमने गवर्नर से बहुत बार मिलने की कोशिश की, but the governor seems to be busy or he is unwell. I wish him all the best for his health, but हमें भी अपना बात करने का अधिकार है और हमारे बहुत बिल्स पेंडिंग है, customary law bill pending है, land reform bill pending है और इलेक्शन के पहले सबने कहा था कि एडीसी को मैक्सिमम ऑटोनॉमी देंगे, फुल राइट्स देंगे। आज इलेक्शन खत्म होने के बाद भी हम यहाँ आते हैं और गवर्नर हमसे मिलते नहीं। ठीक है, शायद वो बहुत बिजी हैं, क्योंकि मैंने सुना है कि कलकत्ता से या दिल्ली से कोई भी अगर उनका मेहमान आता तो वो 2 मिनट में मिलते हैं। हम लोग यहाँ में इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमें पब्लिक ने चुना है वोट दी। जब हम जाते हैं मिलने के लिए तो हमसे कोई मिलता नहीं। तो ये step monkey treatment है। लेकिन जो भी है, हमने चिट्ठी में दिया है, ये चिट्ठी का कॉपी आप मीडिया को दिया जाएगा। और आप भी प्लीज, आप लोग बहुत क्रिटिसाइज करते हैं हम मुकुंग बारा लोगों को, लेकिन ये जो चिट्ठी है ये black and white है। आप पढ़िए कितना रुपया मिला है, कितना रुपया मिलने का बात था, क्या क्या बिल्स पेंडिंग है, ये सब आप देखिए, तब आपको मालूम पड़ेगा कि यहाँ के जनजाति के संग क्या अन्याय हुआ। महाराज, कल सीएम के साथ आपने क्या वो अलग विषय है। सीएम कल रात घर में आए थे मुझसे मिलने के लिए, मेरे संग चाय पिया उन्होंने, और जो भी हमारे बीच में बात हुआ है वो प्राइवेट है, पॉलिटिकल नहीं है, और मैं उसमें और ज़्यादा बोलना नहीं चाहूँगा। এই আপনি যে বললেন যে, যে বিলগুলো আপনি দাবিগুলো তুলে ধরলেন, যদি আগামী দিন আমাদের যে কাউন্সিলে আগামী দিন যদি ওইগুলো প্রক্রিয়া আছে, এই কনস্টিটিউশনাল অথরিটি আছে এডিসি, অনেক বিল দিয়েছে, একটা বিল পাস হয়নি। কেন?